Eyulwe omwembembethya owe Public Commission ahabwe Kasese District, omugheni Turganya Loris, yone ekiro kya mulyolho mwakanabya inakatsukibawa omo maka wiwe awali e Majengo Kyondo, Rukoki, Kasese District. Omugheni Turganya mwakanabya inakathindira oko myaka nga 50 ahahumulira omuka wiwe erighunzerera kiro kya Sande erighorogholho ku saha 4 n'esyadakika 30 kwalithambiriro erya afya n'obulhwere obubakabugha ambu nibw'esukali haima ne pressure. So we come before God, we thank God for having blessed him, for having used other people to be blessed. And so we ask you all to thank God for this. Obwembembethya obwe edini ey'Ekikatolika bakesyabya ibakamukandira kutsibu busana n'eribuka emibiri ey'omughendi alhwe akakolha busana ne diocese eye Kasese. Omo myaka yiwe emike eyi nga 50, Omukama amathwamu erimuthwala. I'm glad that the children and the grandchildren are firm. Thank you for being firm. Obukulhu si y'emyaka minene y'omundu akaghunza kuna kihugho. Omusakangi w'ekitabu eky'Amenge, the Book of Wisdom, akathubwira athi amenge bwa bukulhu, kandi erirebya emyaka eyowamaghunza kutse obuthuku obukaghunza okwa kihugho, nga wamabukolesya omo mibere ki. That's what is most important. How are you using the time that God has given you in this world? Omugheni Turuganya mwakanabya inakatsukibawa omwa bitsumbi binene omwilhabira omo bembembethya muthina muthina, imo mune abembembethya abe district e Kasese, ab'ekipolitiki, abembembethya b'amadini, haima n'abandi banene abikalani ob'omwa Kasese district. Bendera ya chama cha NRM, tawako mwenzetu aliyelala. Bendera ya chama inua. Uzalendo wa NRM pamoja, ushindi wetu ni wa lazima. Abembembethya b'ekipolitiki imo mune aba MPs erilhwa omwa Kasese district mubakanabya bakasima kutsibu omugheni Loris busana n'emibiri eyalhwa akakolha buthahumulha kandi n'omuthekaho engulhakulhana ahabwe district eye Kasese. Ngoko ameya alyabugha, ithwe bosi thuli b'eriholho. Neryo ibwa obuthuku obunene, oruholho lukabya lwamathwasira, abandu ebinywe n'ahandi n'ahandi bikabulha, n'abandi ithwahwa amani. Betu mwakanzaba indi oruholho lhulikendireka abandu thukahwa amani, thukaleka eribya thukakolha. Omundu oyo lwasibirisosana, ingye omusyakuru Turuganya ngamulira nga mughalha wethu. Inanganabya isi mughalha wethu kinyamusasi, aliriryo emibere ethwathukalhabanganirako. N'omukiri kyithi, obundi nanabwithe epate yiwe, kyoka isyalisamalira eyo, akalhangira omundu ng'omundu. Obusinga bw'Orwenzururu deeply mourns the untimely passing on of Honorable Lawrence Kiruganya, Chairman of Kasese District Service Commission and former Minister of Education and Sports in OBR and a committed public servant. Late Turuganya was a Minister of Education and Sports in OBR, and we particularly recognize his invaluable efforts, resilience, wisdom, and deep devotion to justice and reconciliation. Abanyalihika ab'omughendi abambembethibawa n'omwana ow'omughendi mwakanabya inakakanganaya n'erisima linene busana n'omubuthi wiwe ekyamabasighyira omwikangania emitse mibuya n'olhwanzo okwa buli mundu wosi haima n'eribya inakakolha butsweretswere. Isitakana-valuinga education. Sente zihaga mpuraidya nyingi zikansasurura okusoma kwaitu school fees. Akanagamba mugonzege abantu boona, love everyone. Akatwegesa okukora nitwehayo, to be selfless, because eki nikyo ekintu ekyanayekwesimisa, he was selfless, akanayamba buli muntu weena. Owekitsumbi Firigo Kampale, MP ahabwe Kasese Municipality, mwakanabya inakakanganaya ngoko egovernment yinemutakanizya eribya yikahimba erailway kwihi embalhu y'egali y'omukyi eyo eyikendibya yikatandika esaha yosi yosi omwisasumba eby'entambula hano omwa lihanga erya Uganda. Ndihimbwa ikehika Kasese iyalabira ne Kongo. Eya musungu akahulhamu standard gauge railway. Si egali y'omukyi yakera. Egali y'omukyi yathukahabana hanu, Yikakolesya amasanyarazi. Yikathibitha kilomita 250 omo saha nguma. Kyikamanyisya Kasese Kampala yikabya bihika hanu, thukabya thukaghendera saha ibiri nyisa. Thukasaba mwirathuwathikanaye eritera endulhu, eritera omuranga, abakali n'abana b'omukali, erilhangirirwa obughabe bwabo sibuthalyatangirirwa, kandi erilhangirirwa abandu sibalibatsaniraya obuthuku bwabo ne future yabo. Ahabwa omwatsi okwa Kinimba Rwenzori TV, saa isathu, alwe Paul Katukwire eryakusakirawo.